Аҗазем Валлиция аттар шагын бекет папаян республикара марафону жылжы. Унба келе жылын Аҗазем беше барланзем келден тухмазырақ интернет ушылығынче театр түнжебе палашма, спектакльзем курза салынма, осталық казыне худшынма болдарашы. Килдел арзах азамлы юмахтын жене кашни шабырлан икме булдарайд. Кына бұрнышлама Аҗазем Валлия театр ятпа эртеген онлайн-марафон болажайд. Она качал Чаваш автономия оба жергелі неренбе шер жол жетіне ғалана. Бен улды театр дерім бар республикара. Бұр театр земде Аҗазем Валлия ятарласы спектакль землардашы. Лартны спектакль земне кытардашы. Онзыр бүшіне осталық урогы земдерім бар. Аҗазене тәрлі бұғане земдуныне, бутафори земдуны зене кытарца барашы. Аҗазембе совы зем вулашы, юры зем юрлашы. Республикаре кашне театр Аҗазем Валлия хайне евар пуян программа хадерлене. Спектакль зембе же шырлахман артисем. Осталық класы зембе та Жорогызем, Юмахсем, Ядарла онлайн галарым земде хадерлене вазем. Артисембе бірле марафона ажа земде худшынеш. Ваземде хайзем бұлдарулықне ұйса пама бұлдарыш. Театр марафоне республика гуненче шертме ойгын шырын 20 жынжев ішлене. Республика галарым вали Юлия Дюкова, Андрей Спиридонов.